Ada seorang ulama tuan-tuan yang hidup 200 tahun kemudian, Abu Hasan Kharqani. Kalau Abu Yazid Bustami meninggal dunia 262 Hijrah, Abu Hasan Kharqani ini meninggal dunia 425 Hijrah. 425 Hijrah, kan bedanya ada hampir 200 tahun, nah 100 tahun lebih ya. Tapi Abu Hasan Kharqani ini yakin Abu Yazid Bustami ini adalah wali Allah. Kerana itulah tuan-tuan, dia berfikir, sayang aku tak jumpa Abu Yazid Bustami seorang wali Allah. Tapi tak apa, kata Rasulullah, ziarah makam orang meninggal dunia sama seperti ziarah masih hidup dia. Jadi Abu Hasan Kharqani ini pun tiap-tiap hari, boleh katakan setiap hari dia melawat makam Abu Yazid Bustami. Jauh tuan-tuan. Abu Hasan ni dia duduk di kampung Gharqan, tapi kita kenali pada Kharqani. Sebab orang Arab ni Qobka tu kata go, kalau orang Yaman ni qala, Qob itu qala, ghala. Guru bahasa Arab saya di sekolah Arab Keluang dulu, orang Yaman ni, kalau dia cakap qala, ghala. Jadi Abu Hasan Kharqani ni tuan-tuan, dia yakin Abu Yazid Bustami ni adalah seorang wali Allah. Dia ada silsilah dia. Abu Hasan ni dia belajar daripada seorang ulama. Ulama ini belajar daripada seorang ulama. Ulama ini belajar daripada Abu Yazid Bustami. Artinya ada dua orang ulama yang menghubungkan antara Abu Hasan Kharqani sampai ke Abu Yazid Bustami, dua orang. Jadi Abu Hasan Kharqani ini dia yakin Abu Yazid adalah seorang wali Allah yang hebat. Tiap-tiap hari dia ziarah, jalan kaki. Kalau kita tengok sekarang ni, makam Abu Yazid dengan makam Abu Hasan ni kira-kira 20 km atau 30 km. Dia selalu jalan ke sana hari-hari. Sampai sana dia baca Quran, dia berzikir. Petang balik, kadang tidur sana. Selama berapa tahun tuan-tuan? 12 tahun. Setelah 12 tahun, tiba-tiba Abu Hasan Kharqani ni yang tidak hafal Quran, tiba-tiba hafal Quran. Tiba-tiba boleh hafal Quran. Keberkatan dari keyakinannya, dia mendampingkan diri ke makam Abu Yazid Bustami. Dia yakin walaupun dia tak bertemu masa hidupnya, mudah-mudahan Allah limpahkan keberkatan, kebaikan daripada Abu Yazid kepada dirinya. Apa yang diharap itu betul berlaku. Tak hafal Quran, satu masa tiba-tiba dia hafal. Jadi kata Abu Yazid Bustami, itulah tadi dia sangat rigid tentang hukum syarak. Dengan itu maka betul lah kata Ibnu Hajar Asqalani tadi sifat wali Allah yang utama, dia sangat teguh berpegang pada syariat Allah. Sebab itulah wali itu artinya, wali Allah itu artinya orang yang sangat taat kepada Allah, orang yang sangat taat kepada syariat Allah, itu wali. Atau orang yang Allah jadikan taat kepada Allah. Ada dua. Kita boleh sebut, kita boleh maknakan wali Allah itu artinya orang mukmin yang sangat taat kepada Allah, atau orang mukmin yang Allah jadikan
taat kepadanya, taat kepada syariatnya. Sama saja. Pasal apa tuan-tuan? Sebab kalimah wali itu ada dua kemungkinan. Kemungkinan yang pertama, wali atas wazan. Wazan ni artinya bentuk, atau pattern. Waliyun fa'ilun, dia punya bentuk dia fa'il, ismu fa'il. Atau yang kedua, waliyun maf'ulun, sama ada fa'ilun orang yang melakukan, atau maf'ulun orang yang kena buat, orang yang taat kepada syariat Allah, atau orang yang Allah pilih jadikan sentiasa taat kepada syariatnya. Itulah wali Allah. Yang kedua, kata Ibnu Hajar Asqalani, sifat wali Allah yang kedua ialah berhati ikhlas. Yang pertama itu kita pun tak lulus, yang kedua ni lagi susah. Berhati ikhlas. Hati ikhlas ni hati yang memang keikhlasan yang memang Allah kurniakan. Allah bentuk hati wali itu jadi ikhlas. Kan pernah saya terangkan dalam kuliah saya yang lepas, makna ikhlas. Ikhlas yang biasa dipahami dalam ilmu tasawuf ialah ikhlas yang disebut oleh Allah dalam hadis qudsi. Al-ikhlasu sirrun min asrari auda'tu fi qalbi man ahbabtuhu fala yatla'hu malakun fayuktabahu wala syaitanun fayufsidahu. Ikhlas ialah satu rahsia dari berbagai rahsia aku. Ini Allah berfirman, Allah menegaskan bila Jibril tanya kepada Allah, apa itu ikhlas ya Allah? Kerana Nabi Muhammad bertanya, aku tak boleh jawab. Nabi Muhammad ditanya oleh umatnya, dia tak boleh jawab, aku pun tak boleh jawab ya Allah. Ya apa ikhlas? Jadi Allah jawab, ikhlas ialah sirrun min asrari, satu rahsia dari berbagai rahsiaku yang aku letakkan, curahkan dalam hati orang yang aku kasihi dari kalangan hamba-hambaku. Nak dapat kurnia Allah sifat ikhlas hati ini tuan-tuan, pertama jadi hamba dulu. Dah jadi hambanya, kita dikasihi, barulah ada syarat, barulah kita layak menerima sifat ikhlas. Fala yatla'uhu malakun fayuktabahu, tak ada malaikat yang tahu keikhlasan hati seseorang itu, maka malaikat tidak boleh mencatatkan pahala atau kebaikan hati yang ikhlas. Pasal apa? Tak tahu, macam kosong dia. Ini maksudnya tuan-tuan, kebaikan hati yang ikhlas itu akan disimpan oleh Allah, disampaikan oleh Allah sendiri di hari akhirat nanti sebagai satu penghormatan sebaik-baiknya daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Malaikat tak boleh, tak tahu, karena itu tak boleh mencatat kebaikan hati yang ikhlas. Wala syaitanun fayufsidahu, syaitan juga tidak dapat mengetahui rahsia hati yang ikhlas tadi. Maka syaitan tidak boleh merosakkan amalan orang yang berhati ikhlas. Inilah keikhlasan, inilah yang dimaksudkan selalu dalam ilmu tasawuf. Jadi wali Allah bersifat hati wali Allah itu ikhlas. Ikhlas. Macam mana kita tahu apa ayat-ayat yang menunjukkan wali Allah itu ikhlas? Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim, walladzina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim, mereka itulah orang-orang yang bersabar yang mereka mau Allah. Ikhlas.
yang mereka mau Allah. Para sahabat itu tuan-tuan, siang malam beribadat, yang mereka mau Allah. Wa yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashyi yuriduna wajha. Mereka itu siang dan malam, sepanjang siang dan malam beribadat kepada Tuhannya Allah, yuriduna wajha, yang mereka mau Allah. Itu ikhlas. Orang yang berhati ikhlas ni tuan-tuan, beribadat kat mana ibadatnya dikurniakan oleh Allah pahala yang besar, ya. Karena itu sudah saya terangkan, ya. Kalau orang yang berhati ikhlas ni, wali Allah ni, dia sembahyang di sini 2 rakaat atau dia sembahyang 2 rakaat di rumahnya, lebih baik daripada kita yang sembahyang di Masjidil Haram. Walaupun sembahyang Masjidil Haram itu 100,000 kali ganda, ya. Kan saya bacakan hari itu, ya, satu hadis Nabi, ya, kelebihan masjid Nabi dan kelebihan Masjidil Haram. Kelebihan masjid Nabi, kalau kita sembahyang, ya, satu sembahyang di masjid Nabi macam 1000 kali ganda kita sembahyang di masjid lain kecuali Masjidil Haram. Kalau kita sembahyang di satu sembahyang di Masjidil Haram, maka 1000 kali ganda daripada masjid Nabi, makna 100,000. Kita sembahyang di surau kita ini 100,000, kita sembahyang sekali saja di Masjidil Haram sama. Sembahyang sana sekali saja, sini 100,000. Berapa hari dah tuan-tuan sembahyang 100,000 rakaat kata? Berapa bulan? Berapa tahun? Tapi Rasulullah kata, wa afdalu min kulli dzalika, yang lebih baik daripada semua itu, sembahyang di masjid Nabi, sembahyang di Masjidil Haram. Apa dia? Rajulun yusalli fi jawfi baitihi rak'ataini la ya'lamuha illallah. Seorang yang sembahyang di bilik rumahnya 2 rakaat tak diketahui oleh siapa kecuali Allah. Ini wali Allah. Kan sifat ikhlas tadi, tak siapa yang tahu kecuali Allah. Jadi orang berarti ikhlas itu sembahyang di rumah, sembahyang di mana, beribadat di mana, pahalanya sangat besar. Kita sembahyang di Masjidil Haram 100,000 kali ganda kebaikannya. Tapi wali Allah ni dia sembahyang di rumah 2 rakaat, lebih baik dari semua tu.